tikilluaritsi. Ullumikkut corona pillugu tusagassiortunik katersortitsinissamut. Ullumikkut tusagassiortunik katersortitsinissaq allaanerulaartumik ingerlatissavarput. Ilaatigut tusilartortatsinnut ussersorluni nutserisoqarluni ingerlanneqassammat, taamaammallu oqalunnitsinni aamma sukkavallaanngitsumik oqalunnissarput naatsorsuutigineqassammat. Sapaatip akunnerani kingullerni coronap tuniluunera annertuumik siammarpoq. Ilaatigut siammarnera annertuumik Nuummi pivoq. Nuummilu tuniluuneq massakkut ingerlaartoq Europami tuniluunermut assingusumik annertussuseqartumillu ingerlaarnera takuneqarsinnaavoq innuttaqqortussuseq naatsorsoraanni. Sapaatip akunnerani kingullerni assersuutigalugu Qallunaat Nunaanni inuit hunnorulikkaat tunillatsittarsimaneranninngaanniit tuusintilikkaat tunillatsittalersimapput. Taamaalillunilu ullormullu paasineqartartut taamatut ullormut hunnorulikkaajutsillu tuusintikkaaleriartornerat inissikkaluttuarsimalluni. Taanna annerpaamik tunngaveqarpoq. Coronamik tuniluunnerup nutaap omikronimik taaneqartup ingerlaarnerata aallaavigisaanik maanna Danmarkimi takuneqarsinnaasut malillugit innuttaasut tunillatsissimasut 90 procentii tikillugit omikronimik tunillatsissimasarmata. Omikron paasereersimasatsitut tuniluutianeruvoq coronamik ilisimasimasatta allat, soorlu Deltamik taagorneqartumut assersuullugit. Maannakkullu naatsorsuutigineqarpoq assersuutigalugu Qallunaat Nunaanni januaarip ingerlanerani tuniluuneq qaffasinnerpaaffimminut killikkumaartoq. Taamaalillunilu aamma naatsorsuutigineqartariaqarluni misilittagaralikkagut aallaavigalugit nunatsinni sapaatip akunnialunnik kingulliulaarluni tamanna qaffasinnerpaaffia tikikkumaaripput. Ullut makkua tassaapput nalliuttut nalaasimaneraninngaanniit angallannerup aamma annertoorujussuarmik inissisimasarneranut inissisimaffiusartut. Nunatta iluani angallannermi aammalu nunatta avataaniit nunatsinnullu angallanneq eqqarsaatigalugu. Taannalu aallaavigalugu naatsorsuutigaarput maannakkut omikron nunatsinnut aamma angutereersimasoq. Taamatut naatsorsuuteqarnitta aallaavigisaanik nunatsinni angallanneq juullilernerani aammalu nunatta iluani angallannerup ukiup nutaap juullillu nalaani ingerlareersimanerata aallaavigisaanik tuniluunnerup massakkut tunillatsissimasullu amerlatsikkiartornerannut aallaaviusutut tunngavittut pingaarnertut isigisassaavoq. Taamatut tuniluuneq qaffakkiartortillugu annertuumik aamma malitseqarpoq. Inuiaqatigiinni ingerlaatitsinni pisariaqartumik assakaasut kaaviinnartuarnissaannut tunngaviusut taanna malugillattaalereermassuk. Aammalu tunillatsittut amerlatsikkiartuinnarnerisa aallaavigisaanik napparsimavimmut unittariaqalersoq coronamik tunillatsissimanertik aallaavigalugu aamma amerliartorsinnaanerat tassuuna annertusussaalluni periarfissaanera aammalu taamaalilluni peqqinnissaqarfimmut annertuumik eqquisinnaanera tassuuna pisinnaalluni. Omikronip nunatsinni angutereersimanerata aammalu nunani qanitatsinni tikit attaveqarfiginerpaasatsinnilu tuniluunerata aallaavigisaaninngaanniit massakkumut coronamik akiuiniarnitsinni killiffigisimasatsinninngaanniit alloriaqqittariaqarnitsinnik pisariaqartitsinermik tunngaviliivoq. Tamannalu assigiinngitsutigut malitassatigut aaqqiivigineqartariaqarpoq aammalu periyaatit massakkumut ingerlatagut allanngortinnissaat pisariaqartussaalluni. Taamaaliortariaqarneq, taamaaliortariaqarnermilu qitiulluinnartoq tassaavoq, aammalu paaseqatigiiffigisariaqagarput tassaavoq, taamaaliornitsigut coronap siammatsaaliornissaa annerpaaffianiitissinnaasallugu tunngavissiisinnaagatta iliuutsit aammalu ilisimareerikkagut coronamik akiuiniarnermut tunngaviit aallaavigalugit. Tuniluunnerup taamatut annertuumik inuiaqatigiinnut sunniuteqarsinnaanerata aallaavigisaanik peqqinnissaqarfiup aammalu inuiaqatigiinni qitiusumik assakaasut kaaviinnartuarnissaannut inissisimasut suliassaqarfiit iluini ingerlajuartoqarnissaannut qulakkeerinninniassagutta iliuuseqarnissarput pisariaqarluinnarpoq. Omikron oqareernitsitut Tuniluunera unitsikkuminaatsorujussuuvoq, nunani massakkut tuniluuffigisimasaannik takusinnaasagut aallaavigalugit, aammali nunatsinni massakkut tuniluunerup annertusiartornerata aallaavigisaanik, naatsorsuuteqarnittalu omikronip nunatsinni aamma angutereersimanerata aallaavigisaanik. Taamaammat coronap massakkut omikronimik ineriartorsimalluni tuniluunerata annertusiartupiloornera, annertusiartuinnartinnagu siammasinnerusumik piffissami tasitami inissisimanissaanik iliuuseqartariaqarneq peqqissutsikkut ilisimasallit tassa nakorsaaneqarfiup ilaatigut naliliinerata aallaavigisaanik pisariaqartutut isigineqarpoq. Inuiaqatigiinni annertuumik nanertuutaanngitsumik kingunerluuteqassanngippat. Taamaammallu iliuuserisariaqakkagut assigiinngitsut tunngaveqartariaqarput pinaveersaartitsinermik peqqinnissaqarfiup eqqornerlunneqannginnissaa aammalu peqqinnissaqarfimmi peqqissariartortut eqqornerlunneqannginnissaat eqqarsaatigalugu. Taassumalu saniatigut aamma tunillatsissimasut amerliartorujussuarpallaannginnissaat eqqarsaatigalugu. Massakkut iliuuserisassatsinni nutaatut alloriarfissat aamma ilagissavaat tunillatsissimagaanni aamma massakkut SMS-ikkut kalerrinneqartalernissaq taanna alloriarfiussammat sianerfigitinnissaq taamaalilluni utaqqeqqaarneqartariaqarnani taamaalillunilu sukkanerpaamik taamatut iliorsinnaaneq alloriarfigineqartarumaarluni taamatuttaarlu aamma tunillatsissimanngikkaanni aamma nalunaarfigineqartarneq tassaniikkumaarluni. Taamatut tunillatsissimanermi SMS-ikkut sianerfigiteqqaaranilu nalunaarfigitinnermi mattusimalernissaq pingaaruteqarpoq. Tassanngaanniillu aamma alloriarnerup tullia tassaasussaavoq sianerfigineqarnissamut utaqqinissaq, tassanngaanniillu allannguut annertooq massakkumut sanilliullugu tassa tunillatsissimasut eqqarsaatigalugit tassaniittussaalluni. Taamaaliornermi ilaatigut tunngavissinniakkatta ilaat aamma tassaavoq inuiaqatigiinni ingerlaasitta kalluarneqarujussuannginnissaa, taamaalillunilu aamma ingerlaatitsineq assigiinngitsutigut inuiaqatigiinni qitiusumik inissisimasut ingerlanissaat qulakkeerniarlugu. Taamaaliornikkut matusisaqattaarnerit imaluunniit arlaatigut inuiaqatigiit ingerlaneranni tunngaviusut qitiusut unitsinneqannginnissaat eqqarsaatigalugu. Taamaammat iliuuserisatta assigiinngitsut ilagisaat tassa iliuuserinialikkatta massakkut eqqunneqartussat ilagisaat tassaavoq ilisimasaqalersimagaanni imaluunniit kalerrinneqarsimagaanni coronamik tunillatsissimalluni taava nammineerluni qanigisat qanillattorneqarsimasut aamma ilisimatinnissaat pisariaqalermat. Taamaalilluni massakkut tuniluunnerup qaffakkiartupiloornerani pisortat isumaginninnerminni angummannik ajulertaqattaarnerannut annikillisaataasinnaasumik taamatut alloriartoqarsinnaasammat taamatullu ilisimatinneqarsimagaanni tassa qanitaasimalluni tunillatsissimasumut misissortikkiartornissaq soorunami massakkutut innersuussutigineqarnikutut pisariaqartuulluni. Taakkua saniatigut innuttaasut 40-leereersimasut massakkut pingajussaanik kapitinnissaannik neqeroorfigineqarneri ingerlanneqarput. Aammalu taassuma saniatigut innuttaasut 40 ataallugit ukiullit, tassa 18-inninngaanniit 39 ukiullit, massakkut aamma neqeroorfigineqarnissaat sapaatip akunnerni tullerni pigaluttuartussaavoq. Taamatuttaarlu aamma tallimaniit 15 ukiullit akiuussutissamik kapitinnissaannik massakkut neqeroorutit aamma ingerlanneqaleruttorlutik. Taamatuttaarlu kapitissimanngitsut aamma akiuussutissamik kapitinnissaannut neqeroorutit ingerlaarput. Taamatuttaarlu massakkut tuniluunnerup annertusiartuinnarnerata aallaavigisaanik aallartisarneqarluni massakkut annertusarneqalerpoq nammineq imminut misissorsinnaanermut periarfissat annertusarneqarnissaat, tassani niuertarfiit tuniniaasinnaanerat annertusarniarneqarpoq. Taassuma saniatigut pisortat ingerlataanni assersuutigalugu meeqqerivinni aammalu atuarfinni imaluunniit utoqqaat illuini taakkunani sulisut ineqartulluunniit misissortissinnaanissaannut periarfissat annertusarniarneqarput taamaalilluni. Inuiaqatigiinni massakkut utaqqingaatsiartarneq misissortikkiartorfiusartuni annikillisarniarlugu taamaalillunilu aatsaat tassuuna ilaatigut tunillatsissimanermik ersiuteqartoqarpat taava tassanngaanniit misissortiffissamut misissortikkiartornissaq alloriarfiusartussaasalluni. Taamaaliorniarnermi oqilisaaniarneruvoq massakkut ilaqutariit ilaatigut meerartallit akunnerpassuit sulinatik utaqqisariaqartarmata aammalu meeqqat akornanni tuniluunniit ilaatigut ingerlammat. Taamaattorli oqaatigisariaqarpoq coronapassimi massakkut misissortereersimanermi uppernarsaatitut nammineq imminut misissorsimaneq suli uppernarsaatitut atorneqarsinnaasanngimmat. Taassuma saniatigut massakkut illoqarfinni inoqarfinnilu tamani ulluni 14-ini kingulliusuni tuniluuffiusimasuni aammalu tuniluunnerup sumit aallaaveqarnerani ilisimanniffiunngitsuni iliuuseqarneri assigiinngitsut aallartinneqassapput. Ilaatigut coronapassimik piumasaqaateqarneq pisortatigoortumik orninneqarsinnaasuni eqqunneqassalluni, taanna aamma atuutissaaq illoqarfinni inoqarfinnilu misissortiffiusinnaanngitsuni. Taassuma saniatigut inimi isersimasinnaasut, tassalu assersuutigalugu neriniartarfinni sutorniartarfinnilu affaannaanik amerlassuserneqarsimasut affaannaanik inissimatitsinissaq aamma taanna massakkut alloriarfigineqalerpoq. Taamatut periuseqarnerup tunngavilerneqarnerata aallaavigisaanik malinnaaqqissaarnissaq ilaatigut suliassatta pisortaninngaanniit pingaarnerpaat ilagaat. Tuniluunnerup qaffakkiartornera imaluunniit qanoq amerlatigisut tunillatsissimanerisa aammalu peqqinnissaqarfimmi tassa napparsimavinni innartariaqalersimasut qanoq amerlatiginerisa aamma nakkutigeqqissaarnerisa aallaavigisaanik. Aamma pingaaruteqarpoq eqqaasallugu tuniluunneq annertusiartuinnassappat aammalu annertuallaalersimassappat sumiiffiit ilaanni. Taamatut killittoqartillugu pisariaqartitsivissut annerpaarpaamik ukkatarineqartarnissaat taanna alloriarfigineqartarumaarmat. Taamaaliornermi tuniluunneq appariartoqqilertutut isikkoqaleraangat aammalu aqunneqarsinnaasutut isikkunikkiartuleraangat taava siammasinnerusumik ullumikkutut ilisimasatsitut misissuinerat aamma ingerlanneqaleqqittarumaarput. Taamaalilluni pisariaqartitsinerup aallaavigisaanik pisariaqartitsinerpaallu aamma qulakkeerinnittumik sullinneqarluarnissaat tassuuna qulakkeerniarneqarmat. Taamaammat massakkut alloriarfigilikkagut, ikaarsaarfigilikkagullu tassaapput pisariaqartitsinermi annertusititsisarlunilu annikillisaaqqittarneq, tassa tuniluunnerup annertusiartornerani sukaterisinnaanermik annertusaasoqassooq aammalu tuniluunnerup appariartoqqilernerani aamma qasukkaariartuaaqittarneq ingerlasinnaasalluni. Tuniluunnerup aammalu sumiiffinni inoqarfinni ataasiakkaani pisariaqartitsinerup nukiillu pigineqartut aallaavigalugit. Taakkuupput uanninngaanniit aallarniutaasut, taamaammat massakkut nakorsaanermut ikaarsaasuugut, nakorsaanerup massakkut killiffik qanoq ittuunersoq oqaluttuarissavaa nunatsinni, taamatuttaarlu aamma nunatta avataani, taassumalu kingorna aamma killilersuutit ilaatigut eqqaallatsiakkakka aamma peqqissutsimik naalakkersuisuminngaanniit saqqummiunneqarumaarlutik, ilaatigut alloriarfiit ilaat allat eqqaaneqanngitsut suunersut tassani tikinneqarumaarlutik. Nakorsaaneq takanna. Tak for det. Ja. Aappi. Massakkut ukiut marlunngoriartulerput, corona pillugu tusagaqaqqaarattali. Ukiullu taakku ingerlanerat annertuumik pisoqangaatsiarsimavoq. Ingammik makkunani ullutsinni. Tuniluunnermi maani nunatsinni annertusipiloorsimavoq. Maannakkut 3000 sinnerlersimavaat coronarsimasut. Affaalu ulluni kingullerni tassa tunillatsinnikuusimallutik. Taamaammat ilimagaarput massakkut coronap allannguutaa omikroni ilimagaarput nunatsinniilereersimasoq. Ullumikkut Statens Serum Institutiminngaanniit misissugassat nassiussimasagut paasiniarsimagaluarpakka akisimanersut. Taamaakkaluartoq paasisimavara takanani misissuinerit amerlavallaarnerat pissutaalluni suli akissutisimanata. Massakkullu aamma Tuniluunneq annertuallaalersimammat ilimanaqqinnaalersimavoq omikroni atugaalereersimassasoq. Aammalu siornatigut takusimanngisatsitut angalasut tunillatsissimasut amerlasuut takusalersimavagut. Tuniluunnerlu tassa ingerlajuarsimavoq. Imatut paasillugu siornatigut tuniluussimasuminngaanniit sukkanerujussuarmik tuniluuttoqarpoq. Ajunngitsortaali uaniippoq nunani allani tusarsimasagut malillugit imaapput ikinnerit napparsimanerulertarsimasut, imaappoq tunillatsissimasut annikinnerusumik atuipiluttarsimanerat. Aammalu ajunngitsortaa uaniippoq kapitereernikuusimasut annikinnerusumik atuisartut kisiannilu kapitissimanngitsut annertunerusumik atuipiluttartut. Sunami taava massakkut ajornartorsiutinngarput, imaluunniit suliarissavarput. Tuniluunneq tassa amerliartortussaavoq. Tassa Kalaallit Nunaata iluani tuniluunneq ingerlajuartussaassooq. Aammalu taanna unitsinneqarsinnaanngilaq. Iliuutsinilli kisianni iliuuseqarluta pilertorsinnaavugut imatut sivisunerusumik piffissaq tassami sivisunerusumik atulersinnaanissaa. Imaakkami ikinnerit atuipilussinnaanerat ilimagissavarput. Imaalluni peqqinnissaqarfik artukkinnginnissaa anguniarlugu. Taavalu aamma inuiaqatigiit ingerlanerat ajunnginnerusumik ingerlasinnaaniassammat. Massakkummi piffik qanoq ippa? Tassa imaappoq Nuummi maannakkut annertunerpaamik tuniluuttoqarpoq. Ullunilu kingullerni aamma maluginialersimavarput Ilulissani tuniluunneq annertusiartortoq. Taavalu aamma Kujataani tusartalersimavarput tuniluuttoqalersimasoq. Kangerlussuarmi ajornartorsiorpugut. Taavalu nunani sinnerani ajornartorsiorpallaanngikkaluarpugut. Kisianni imaappoq ingerlanerani imaassooq Kalaallit Nunaat sineriaata ilaani aamma tuniluuttoqarnissaa. Taavalu pinaveersaartinniassavarput tuniluunneq tamanut ingerlanissaa imatut paasillugu amerlavallaartut tunillatsinnginnissaa anguniarsarissavarput. Suna anguniarparput, suna ilimagissavarput. Nuummi isigigutsigu. Imaappoq inuit tallimat akornanni ataaseq tunillatsissimasoq paasineqartarsimavoq. Imatut taava paasineqassooq aamma inuiaat akornanni amerlanerit tunillatsissimasinnaasut. Taannalu aamma pisoq nunatsinni aamma sineriammi assigiinngitsuni takuneqalertartussaassooq. Inunik annikinnerusunik inoqaraluartoq, soorlu nunaqarfinni aamma tuniluunneq ingerlasarumaarpoq. Kingullertigut aamma Ittoqqortoormiuni tuniluunneq takusimavarput, ataasiinnaq tunillatsissimasoq angalasimanerata kinguneranik pilersimasoq. Aallaavittut tassa taamatut inissisimavugut. Taavalu periusissarput imaappoq amerlanerit akiuussutissamik kaputsinnissaat anguniartariaqarput. Taavalu taassuma pilersissuaa inuit annikinnerusut atuipilunnginnissaat, taavalu sivikinnerusumik atuinissaat. Qujanaq. Aap, nakorsaaneq qujanaq, taava peqqissutsimik naalakkersuisoq tamassa. Qujanaq. Angallannermi killilersuutit eqqarsaatigalugit killilersuutit tikilernermi massakkumut atuuttut ataatsimik allannguuteqarput. Tamakkiisumik akiuussusertereersimasut, siusinnerusukkut tunillatsereersimasut aamma meeqqat marluk ataallugu ukiullit nunap killeqarfiani misissorteqqaanngikkaluarlutik angalasinnaapput. Taamaattorli suli atuuttut ukuupput: Marlunnik ukiullit utoqqaanerusulluunniit illoqarfimmiit illoqarfimmut allamut aallartussat misissorteqqaassapput. Misissorneqarnissamik periarfissaqanngitsut covid-19-imik tunillatsissimannginnermik uppernarsarnissaata tungaanut mattussimagallartariaqarput. Tamannalu pisinnaavoq tikinnermi misissortinnikkut imaluunniit ullut 14-it mattussimareernerup kingorna ersiuteqanngikkaanni. Angalanerup nalaani qanermut kiinnamulluunniit assiaquteqarnissamik piumasaqaatip attatiinnarneqarpoq. Angallassisup qulaani taakkartorneqartut pillugit pisussaaffeqarnerata attatiinnarnissaa. Tamatuma saniatigut killilersuutit nutaat pisariaqartitsineq naapertorlugu ajornannginnerusumik ilannguttarsinnaanissaa pillugit nalunaarut massakkumut atuuttoq taarserneqassaaq. Nalunaarummi nutaami killilersuutit illoqarfinni nunaqarfinnilu tamani ullut 14 kingulliit tuniluuffiusoqartillugu tuniluunneralu suminngaanneernera ilisimaneqanngippat corona naggat nun.gl-ikkut pisortatigoortumik saqqummiunneqartalissapput. Killilersuutillu imaapput: Qatserisartoqarfinniit malittarisassat naapertorlugit pisortatigoortumik inini isersimasinnaatitaasut amerlanerpaamik 50 procentii imaluunniit affai isersimasinnaatitaassapput. Isersimasut amerlassusissaat eqqaaneqarsimanngippat inummut ataatsimut 4 kvadratmeter innersuussutigineqarpoq. Qanermut assiaqut kiinnamulluunniit assiaqut 12 qaangerlugu ukiullit tamarmik atussavaat. Kikkut tamarmik iserfigisinnaasaanni assartuutini kikkunnilluunniit ilaaffigineqarsinnaasuni atorneqartassapput. Coronapas 12-nik ukioqalereersimasuniit kikkut tamarmik iserfigisinnaasaannukaruni takutittassavaat. Uku kisimik pinnitik peqqinnissaqarfimmukarnerminni nioqquteqarnermut kiffartuussiviit, allakkeriviit, mittarfiit, pisortaqarfiit, sullissiviit ilaalu ilanngullugit kiisalu sulisut. Iserfigineqarsinnaasunut nakkutilliisuusoq akisussaavoq coronapasseqartoqarneranik misissuissalluni imaluunniit anisitsissalluni. Illoqarfinni nunaqarfinnilu tamani tunillaassuuffiusuni aamma tuniluunneqartillugu suminngaanneerneralu ilisimaneqanngippat coronapasseqartoqarnissaanut piumasaqaat atuuppoq testerisoqartoqarsinnaanera apeqqutaatinnagu. Tunillaassuunnerup akiornissaanut sakkussaq pitsaanerpaaq tassaavoq akiuussusertinneq. Nuummi 12. aamma 13. januar 18-iniit 39 ukiullit pingajussaanik akiuussusertikkiartorsinnaanngussapput. Sisimiuni ullumi pingasunngornermiit sisamanngorneq aamma tallimanngorneq ilanngullugu uuma sapaatip akunnerani akiuussusersuinerit ingerlanneqassapput. Tallimaniit 11-nik ukiulinnut akiuussusersuinissamut pilersaarutit naammassingajalerput. Pilersaarutillu malillugit januaarip qiteqqunnerani akiuussusersuinerit aallartinneqassapput. Qaqugukkut akiuussusersuinerit ingerlanneqartassanersut aamma periarfissaalertassanersut piffissap ingerlanerani corona.nun.gl nutarterneqartassaaq. Qujanaq. Peqqissutsimut naalakkersuisumut qujavugut. Taamaalillutalu tusagassiortut massakkut KNR-iminngaanniit ataaseq maani isersimasoq periarfissaqassooq apeqquteqarnissaminut, Ivik Takanna. ingerlattussanngortoq. Innuttaasut nammineerlutik akisussaaffimmik tigusisussanngorput, ilaat imminnut misissortartussanngorlutik taavalu qanillisimasatik saaffiginnittartussaassallugit. Pisortat oqartussat taakku akisussaaffigisuunikku takorloorsinnaanerat nakkutiginissaa seqerninnginnerussasoq, taava sooruna taamatut aaqqissuusseqarpisi? Aap, ersarissaatigissavarput suli pisortat misissuisarnertik ingerlatissammassuk. Taamaattorli tunillatsissimagaanni pisortanilu misissortissimagaanni nalunaarfigitinnermi aamma nammineq qanigisat ilisimatinnissaat taanna periarfissanik aamma ilaalissammat sianerfigiteqqaarnissaq aammalu taakkua sianerfigiteqqaarnissaat utaqqeqqaanngikkaluarlugu. Taamaammat taamaalilluni SMS-ikkut massakkut tunillatsissimasut aamma nalunaarfigineqartalernerisa kingorna taanna alloriarfiujumaarluni. Imminut misissorsinnaanermut periarfissat annertusarneqarnerat uani allaavoq iliuuserineqalersoq massakkut annertusarniarneqalersorlu piffissami aggersumi. Taannalu pisortat ingerlataanni assersuutigalugu meeqqerivinni, atuarfinni, utoqqaat illuinilu periarfissanngortillugu inissinniarneqarpoq. Taassumalu saniatigut aamma niuertarfiit massakkut nammineq imminut misissorsinnaanermut atortunik pisiortorlutik aammalu tuniniaasinnaanertik annertusarniarlugu aallartisaleruttorput. Taamaalilluni innuttaasut pisariaqartitsigut namminneq taamatut misissornissaminnut. Aammalu coronamik tunillatsissimanerminni taamatut misissuineq imaluunniit misissornermikkut takusinnaagunik tunillatsissimasut isikkoqarlutik pisortat neqeroorutaanukarsinnaanissaat tassuuna periarfissaalerniassammat. Taamatut iliornermi tassa pisortat ingerlataanni meeqqerivinni, atuarfinni aammalu utoqqaat illuini assersuutigalugu aammalu niuertarfiit massakkut innuttaasunut taamatut neqeroorumminnik annertusaalernerisa kingunerisussaavaa aamma innuttaasorparujussuit arlaatigut pasitsassimagunik imaluunniit pisariaqartitsisimagunik taamatut atuisinnaanissaminut. Aammalu meerartalipparujussuit ilaqutariit massakkut utaqqillutik siuleriiaapassuarnik inissisimasarnerat aallaavigalugu aamma taamatut utaqqiartortarnerup annikillisarneqarnissaanut meeqqerivinni assersuutigalugu atuarfinnilu neqerooruteqarneq taamatut ingerlanneqartussaassooq. Taakkunani assersuutigalugu meeqqap tunillatsissimanerani ersiummik takunnittoqarsinnaapput misissuinermi, taava pisortat neqeroorutaannik aamma misissortikkiartortussaavoq. Misissueriaatsip assigiinngitsut marluk uani pineqaramik aappaa sukkasuumik akissummik pissarsiffigineqarsinnaasoq, antigentestimik taaneqartartoq, pisortallu massakkut ingerlataat PCR-testimik taaneqartartoq. Taannaalluni neqeroorutaaginnartussaq antigenimillu imminut misissornermi takusinnaagaanni tunillatsissimasutut isikkoqarluni taava pisortat ingerlataanni misissortissinnaaneq periarfissaalissaaq. Taamaaliorniarnerup aamma annikillisartussaavaa siuleriiaatorparujorujussuit, taamaalilluni tunillatsissimallutik ersiuteqartut imaluunniit qanitaasimasut amerlanerpaatigut taamatut misissortinnissaminnut periarfissaa aamma sukkanerusinnaassalluni. Ivik, apeqquteqaqqissinnaavutit. Taanna imminut misissorsinnaaneq illoqarfinni nunaqarfinnilu tamani atuussinnaassava? Peqqissutsimut naalakkersuisoq. Tassa pilersaarutaavoq taamatut sineriammi nammineq testersinnaanissamut periarfissaq atuutilernissaa. Alloriarfiusussaq tassa massakkut taanna ikaarsaarfigineqarpoq. Ilaatigullu aamma peqqinnissaqarfinni massakkut, peqqinnissaqarfiup imminut misissorsinnaanermut imaluunniit sukkasuumik misissuisinnaanermut atortuutinik aamma sineriammi siammartereernikuullugit. Taamaammat suliffeqarfiillu ilai aamma alloriartitertereernikuullutik nammineq taamatut pisiortorlutik. Taamaammat alloriarnerit assigiinngitsut massakkut pineqalereerput sineriammi annertusarneqarnissaalli piffissami uani qaninnermi massakkut suliarineqarluni ingerlanneqaleruttorpoq. Piffissami qaninnermi qaqugu taakku atorsinnaalissapput? Sineriammi illoqarfiit nunaqarfiillu tamarmik qaqugoqqissaaq atuiffiulersinnaanersoq taanna neriorsuutigeqqissaarsinnaanngilarput aqagu aqaguaguluunniit pissanersoq. Sumiiffipparujorujussuit massakkut imminut imaluunniit sukkasuumik misissuisinnaanermut atortunik nassiussiffigineqareernikuupput, taakkualu peqqinnissaqarfiup ingerlataani annertunerusumik ingerlanneqarlutik. Taamaalillunilu aamma ilaatigut allat suliffeqarfiit namminneq imminut misissuisinnaanerminni aamma Taamatut sukkasuumik periarfissamik aamma annertusaareernikuullutik. Niuertarfiit qaqugu tikittoornissaat taannaasussaavoq niuertarfiit namminneq piniarsimanertik aallaavigalugu qaqugu sineriammullu nassiussuinerup aamma naammassineqarsinnaanera aallaavigalugu pisussaasoq. Pisortallu ingerlataanni assigiinngitsunut siammaaniarneq. Taanna sukkanerpaarpaamik suliarissallugu Naalakkersuisuninngaanniit massakkut piareersaasiorfigivarput. Ilaatigut nassiussuisinnaanermi sukkanerpaamik atorsinnaasagut aallaavigalugu ingerlatsinissaq aallaaviulluni. Aamma annertoorujussuarmik uani pisariaqartitsisussaagatta taakkununnga misissuutinik pisinermi. Taamaammat taakkua qanoq sukkatigisumik nunatsinni tikissinnaanerat apeqqutaanerpaajumaarpoq qanoq sukkatigisumik tamanna naammassineqarluni atuutilersinneqarsinnaanissanersoq. Taava ukua SMS-ikkut nalunaarfigitittalernissaq. Taava aamma ilaqarpoq naqinnernik ilisarinissinnaanngitsunik. Taakkua qanoq iliussappat? Peqqissutsimut naalakkersuisoq. Pingaarnertut ikioqatigiinneq tassani pisariaqarpoq. Innuttaasut SMS-innakkuni kammalaateqaruni, ilaqutaqaruni, nalunngisaqarunilu ikiuisinnaasumik taamatut imminut ikioqatigiillutik nalunaarfigisinnaapput. Alloriarfiusussaq uani aamma tassaavoq sukkanerusumik tunillatsissimasut ilisimatinneqartarnissaat SMS-ikkut pisarniarmat. Aammali tusagassiortunut uani katersortitsinermi nassuiaatigisatsitut sianerfigineqarnissaq aamma pisartussaammat. Tassa SMS-imik pissarsisimanerminngaanniit imminut mattusimalernissaq piaarnerpaamik tassuuna qulakkeerniarneqarpoq. Ilaatigut utaqqisorparujorujussuaqartarami ilaanni ullup ataatsip qaangiutilernerani aatsaat imaluunniit akunnerpassuit ingerlareernerisa kingorna aatsaat paasisaqartarlutik tunillatsissimallutik. Taannaavoq sukkanerusumik neqeroorutigineqarluni paasineqartarnissaanut qulakkeerinninnissamut SMS-imik aamma tunillatsissimanngitsutulli alloriartoqarnissaanik iliuuseqarniarneq. Sianerfigitittarnerli taanna suli aamma pisussaavoq, taannaasanani utaqqeqqissaagassaq ilisimalereersimagaanni sukkanerusumik qanitarisimasat aamma ilisimatinneqarsinnaanerat taamaalillunilu aamma tuniluunnerup sukkanerusumik siammaatinnginnissaanut aamma pakkersimaarinninnissamut alloriaataasussaasalluni. Taava una omikroni nunatsinni pisimasoq naatsorsuutigineqarpoq. Taava maannakkut tunillatsissimasut qanoq navianngilaat? Omikronimik imaluunniit deltamik imaluunniit allamik tunillatsissimanerlutik qanoq nalussanngilaat? Taanna nakorsaanermut ingerlateqqissavara, nakorsaaneq takanna. Tassa taamaasiinnarlutik paasineqarsinnaanngikkaluarpoq. Kisianni massakkut tuniluunneq isiginiaraanni, tuniluuffiusut taakkunani sukkasoorujussuarmik tuniluuttoqarsimavoq. Soorlu Upernavimmi, Qasigiannguani, suli taanna delta pineqarsimavoq. Kisianni maannakkut Nuummi pisoq tuniluuttoq. Tuniluunnera allaanerungaatsiarsimavoq. Takuneqarsinnaalersimavormi inuit sivikitsuinnarmilluunniit ilagiissimagaluarunik ingerlaannaq tunillatsissinnaasarsimasut. Tassa taanna assilialiisorujuuvoq paasinartorujummik, tuniluunneq allaaneq massakkut ingerlaartoq. Taava siornatigut soorlu aamma misissuisarfinni takusarsinnaasimagaluarparput, kisianni massakkorpiaq takusinnaavarput aasaq eqqarsaatigissagaanni massakkullu pisut allaqqinnaajusut. Aap, Ivik, naggammik apeqquteqarnissanut periarfississavatsigit, taava taassuma kingorna apersorneqarsinnaanerput immikkut aamma periarfissaajumaarpoq. Ivik, takanna. Immaqa erseqqissaatilaaruit imaattoq illoqarfinni nunaqarfinnilu sorliit massakkut killilersuisoqarfiuppat? Peqqissutsimik naalakkersuisoq takanna. Massakkut ukua killilersuutit atuutilertussat unnuap qeqqani atuutilissapput. Taava corona naggat, nunat naggat KL-ikkut pisortatigoortumik nalunaarutigineqartassapput illoqarfiit nunaqarfiillu suut killilersuutinik ilanngunneqarnersut. Taavalu periarfissaassaaq akunnerit 12 iluanni nalimmassaanissaq killilersuutinut nutaanut. Uani ersarissartariaqartoq aamma tassaammat assersuutigalugu Nuuk taakkunani, taakku iluani inissisimareerpoq. Aammali sumiiffiit allat massakkut tunillaajartorfiullutik imaluunniit tunillatsissimasunut amerlasuunik paasinniffiusaqattaartut ullut kingulliit pisaqattaarput. Taamaammat nutarterisariaqaqattaarneq sukkasuumik ingerlasussaassooq. Taakkualu oqaatigineqartutut saqqummiunneqartarumaarput. Taamaaliortariaqarnermut periarfissaq imaluunniit alloriartariaqarneq sukkasuumillu iliorsinnaanissamik periarfissaq annertusarniarneqarpoq tuniluunnerup annikinnerpaaffianiitinnissaa qulakkeerniarlugu. Taakkuupput naalakkersuisuninngaanniit saqqummiussassagut nakorsaaneqarfimminngaanniillu. Tamassi tusagassiortunut apeqqutinik qujanaq. Neriuppugut tuniluunnerup massakkut annertuumik ingerlasup qaffakkiartorpallaarnani peqqissutsikkut illersorneqarsinnaasumik nalilerneqarsimasutut siammarnerullugu ulluni amerlanerusunut siaarlugu massakkut iliuuserilikkatut innersuussutigineqartut aallaavigalugit alloriarfiusut iluaqutaalluarumaartut. Pisariaqartoq tassaasussaavoq mianersortariaqarnerput soorlu coronap atuutileqqaarneraninngaanniit misigeqqaarneraninngaanniillu taamatut iliorsimasugut. Immitsinnut paarisa, immitsinnut paarinitsigut, ikioqatigiinnitsigullu coronap tuniluunnerata pakkersimaarnissaa annerpaaffianiitissinnaagatsigu. Qujanaq, ulloq naalluarisiuk.